Dajjal ini nanti ketika dia muncul, ada bersamanya seolah-olah syurga dan seolah-olah neraka. Ramai yang tertipu ketika itu, terutama mereka yang tidak beriman ataupun kurang iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahil azim. Amma ba'd. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah dan kurnianya, maka alhamdulillah sekali lagi malam ini kita sama-sama dapat mengisi masa lapang dan ruang, iaitu di antara maghrib dan isyak kita isi dengan kuliah-kuliah agama. Mudah-mudahan bertambahlah ilmu kita, dan mudah-mudahan dengan adanya majlis agama, bicara agama, zikrullah ini, maka dikatakan di dalam kitab, malaikat akan datang memayungi kita, ya, dengan sayap-sayap malaikat itu, memayungi orang yang hadir di dalam majlis-majlis kuliah, ya, tak kira di mana pun. Malam ini kita sambung balik pengajian kita, iaitu daripada kitab Kiamat Hampir Tiba, karangan Syekh Ahmad Fahmi Zamzam, ataupun nama gelarannya Abu Ali Al-Banjari An-Nadwi Al-Maliki, yang telah wafat, ya. Kita hadiahkan Al-Fatihah kepada pengarang kitab, moga-moga kita dapat barakah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Yaitu kita sambung minggu lepas tentang tanda kiamat, di antara tanda kiamat besar, yaitu minggu lepas kita telah sambung cerita tentang Dajjal ni, yang mana ketika Dajjal muncul, umat Islam ketika itu akan jadi kelaparan, tidak ada makanan dan tidak ada minuman. Maka Nabi bersabda, ketika sahabat bertanya, apakah makanan umat Islam ketika itu, ya Rasulullah? Maka kata Rasulullah, tahlilu wa takbir wa tasbih wa tahmid. Kata Rasulullah, dengan bacaan mereka akan kenyang dengan membaca tahlil, takbir, tasbih dan tahmid. Tahlil itu apa? La ilaha illallah. Takbir itu apa? Allahu akbar, Allahu akbar. Tasbih itu apa? Subhanallah, subhanallah. Dan tahmid itu apa? Alhamdulillah, alhamdulillah. Mereka akan kenyang. Mereka akan kenyang, kata Nabi dalam satu hadis, ya. Jadi malam ini kita akan sambung, tajuknya ada bersama Dajjal itu seumpama syurga dan neraka. Dajjal ini nanti ketika dia muncul, ada bersamanya seolah-olah syurga dan seolah-olah neraka. Ramai yang tertipu ketika itu, terutama mereka yang tidak beriman ataupun kurang iman, yang fasik, ya, akan tertipu. Di antara ujian Dajjal ialah ia kelihatan bersama dengannya seumpama syurga dan neraka, dan juga sungai air dan sungai api.
Dajjal akan menggunakan kedua-duanya ini untuk menguji iman orang Islam, kerana hakikat yang sebenarnya adalah sebalik dari apa yang kelihatan. Hakikat sebenarnya lain, ya. Disebut dalam hadis, ketika Dajjal muncul, dia akan membawa seolah-olah syurga di tangan kanannya dan seolah-olah neraka di tangan kirinya, atau kata ulama yang lain, seperti air di tangan kanannya dan seperti api di tangan kirinya. Dalam satu hadis, ya, Nabi bersabda dalam satu hadis, kita bacakan maknanya, dari Huzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Dajjal musuh Allah Ta'ala itu akan muncul bersama dengan tenteranya yang terdiri dari orang-orang Yahudi dan bangsa-bangsa yang lain, dan ada bersama dengannya syurga dan neraka, dan orang-orang yang akan dibunuhnya kemudian akan dihidupkannya semula, dan juga ada bersamanya segunung dari roti yang bercampur dengan kuah daging dan sungai air tawar. Subhanallah, ya. Sebab itu ketika dia muncul, orang yang tidak beriman, orang yang kurang iman, orang Islam tapi lemah imannya, akan mudah tergoda, ya, akan mudah tergoda dan mudah mengikutinya. Sebab itu kuatkan akidah kita, kuatkan iman kita, supaya ketika dia muncul nanti kita akan terhindar daripadanya. Kemudian dalam hadis itu juga sambungannya, sesungguhnya aku akan menyifatkannya kepada kamu, kata Nabi, aku akan sifatkannya kepada kamu, Dajjal itu buta matanya yang kanan, dan dituliskan di dahinya perkataan kafir yang dapat dibaca oleh setiap orang yang beriman, baik ia boleh membaca ataupun tidak. Maka yang dikatakannya syurga itu sebenarnya neraka, dan apa yang dikatakannya neraka itu adalah syurga. Kata Nabi dalam hadis ini, yang kita nampak syurga itu di tangan kanannya sebenarnya adalah neraka, dan kita nampak neraka di sebelah kirinya sebenarnya adalah syurga. Kata sebagian ulama, sekiranya berlaku demikian, kan, kalau kamu tidak ikut aku, kata Dajjal, ana rabbukumul a'la, aku Tuhan kamu yang paling tinggi, kalau kamu tidak ikut, aku akan masukkan kamu dalam neraka. Maka masuklah kita dalam neraka. Kenapa? Kata ulama, dihuraikannya, andaikan kita mati ketika itu, masuk di tempat yang api yang dikatakan neraka itu, maka kita akan selamat. Kita akan selamat, terhindar dari neraka dan masuk ke surga. Kerana apa? Kerana iman kita teguh, kuat iman kita. Itu maksudnya, selamatlah kita. Tapi orang yang dikatakan masuk ke surga, masuk dengan kemewahan, akhirnya akidahnya terpisong, rusak imannya. Dia percaya bahawa Dajjal itu adalah Tuhan, Dajjal itu sakti, dan macam-macam lagi lah. Bahkan Dajjal akan membawa segunung roti, makanan, yang mana ketika itu umat Islam dalam keadaan kelaparan, kehausan, Dajjal bawa makanan, segunung roti. Masya Allah. Cuba kita bayangkanlah, tiba-tibalah di sini ada bukit sim-sim tu jadi roti. Uish, contoh segunung kan? Wih, nah roti. Mau roti tu, kata tentera Dajjal. Dan tentera Dajjal ada, bukan saya Dajjal, dia ada tenteranya ni. Kamu mau roti? Kami kelaparan tuan, mesti kami mau roti. Boleh, silakan ambil, tapi ada syarat. Apa syaratnya tuan? Nah, kamu katakanlah bahawa Dajjal itu Tuhan. Habis. Kita katakan Dajjal itu Tuhan, maka kita akan kufur selama-lamanya. Orang yang kufur imannya di zaman Dajjal tidak akan dapat kembali kepada Islam semula, kerana Allah sudah kunci hatinya, keraskan lidahnya. Kemudian dalam hadis yang lain disebutkan, inna ma'ad dajjal idza kharaja ma'an wa nara fa ammal ladzi yaran nas annahu nar fama'un baridun wa mal ladzi yaran nas annahu ma'un fanarun tahriku faman adraka dzalika minkum falyaqa fil ladzi yara annahu narun fa innahu ma'un adzbun baridun. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Hadis ini sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Katanya sesungguhnya bersama dengan Dajjal itu ada air dan api,
maka apa yang dilihat orang api itu sebenarnya air yang dingin, dan apa yang dilihat orang air itu sebenarnya api yang membakar. Orang nampak kan, orang nampak api itu sebenarnya adalah air yang dingin. Dan sekiranya kamu nampak, dia kata air api itu, dan apa yang dilihat orang air itu, yang kita lihat air itu, orang yang lihat air itu sebenarnya adalah api yang membakar. Maka barang siapa di antara kamu yang bertemu dengan keadaan itu, maka hendaklah yang melemparkan dirinya ke dalam kawasan yang dikatakan api neraka itu, kerana sebenarnya ia adalah air yang dingin lagi lazat. Nah, itu sebenarnya simboliknya. Dia kata kamu tidak mau masuk surga, tidak mau kamu masuk neraka, masuk neraka terus. Tapi sebenarnya api yang kita nampak itu sebenarnya adalah air yang dingin, bahkan lazat lagi. Subhanallah. Ya, simbolik dalam hadis ini pasti berlaku. Jadi kita sekarang kita mendengar hadis ini, mudah-mudahan nanti andai kata besok ataupun bila-bilalah kalau kita dipanjangkan umur, kita dapat tahu bahawa mana yang betul, mana yang salah, mana yang betul, mana yang batil. Kita dapat ceritakan kepada anak isteri kita, cucu-cucu kita, andaikan kita sudah meninggal dunia, ceritakan kepada anak cucu kita bahawa besok kalau Dajjal muncul, kamu nampak di tangan kanannya surga dan di tangan kirinya neraka, kamu jangan masuk surga, kau masuk neraka. Kalau kamu nampak di tangan kanannya air, di tangan kirinya api, jangan kau masuk yang air itu, tapi kau masuklah yang api itu, kerana api itu adalah sebenarnya air yang dingin, lazat. Maknanya di antara dua kata ulama dalam hadis ini, ulama tafsirkan maksudnya, andai kata kita mati pun kan, kita tidak mengikut Dajjal, kita meninggal dunia, mati, kita tidak mau, kita tetap beriman la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kemudian disiksakan kita, dimasukkan dalam api, maka kita akan selamat, membawa iman yang sejahtera, membawa iman yang baik, membawa iman yang teguh. Maka kita akan dimasukkan dalam surga, dan di surga kita akan dapat menikmati keindahan-keindahan dan kenikmatan surga. Minumlah sepuas-puasnya di surga, makanlah sepuas-puasnya di surga, bergembiralah sepuas-puasnya di surga, bersukarialah sepuas-puasnya di surga. Tidak ada larangan, tidak ada hukuman, tidak ada undang-undang, ya, tidak ada ibadah di surga. Bahkan dilarang orang beribadah di surga, kerana ibadah kita hanya di dunia ini saja. Nah, bergembira selama-lama. Berapa tahun? 1 juta tahun, 100 tahun, 100 juta tahun, 1 miliar tahun. Wallahu alam berapa lama berada di surga dalam keadaan nikmat yang indah, makan percuma, bahkan tidak payah usaha, niat saja di hati, ya Allah aku nak makan buah ni, pokok buah tu akan merendahkan ranting-rantingnya ke bawah, mudah dikutip, disebut dalam kitab. Kalau di sini kita nampak pokok rambutan kan tinggi, berpikir kita macam mana mau ambil pokok rambutan ni, ini mesti ada penjuluk ni, ataupun batu kita umpan, ataupun kau manjatlah. Di dunia kita kena usaha mencari penjuluknya, mencari batu melontarnya, ataupun orang panjat. Tapi di akhirat tuan-tuan, di syurga tidak ada usaha. Buah-buahan tu yang merendahkan dirinya, kita petik saja. Subhanallah. Makanannya tidak ada makanan di syurga yang menyamai makanan di dunia ini. Tidak ada makanan di dunia ini pula yang menyamai makanan di surga. Begitu lazat, nikmat. Di dunia ini selazat manapun makanan yang kita makan, kita kenyang, lepas tu tak mau makan lagi, kan? Mau lagi tuan, ini ayam goreng, kenyang sudah tuan, tidak mau. Terbatas sebab perut kita ni, lepas kita kenyang apa kita buat? Kita akan oong, ya. Sakit perut. Tapi di surga kita tidak ada oong, tidak membuang air besar orang surga, tidak membuang air kecil orang surga, tidak ada tandas di surga, tidak ada majlis pembandaran MPS di surga, buang sampah, tidak ada, bersih. Subhanallah, nikmat. Di sini tuan-tuan, 1 minggu MPS tidak mengangkat sampah, bau taman kita, bau kampung kita, bertimbun sampah. Sebab itu amal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Tidaklah kehidupan dunia itu melainkan kehidupan yang tipu daya. Berebut orang tuan-tuan kerana sampah. Kata para alim ulama, bandingan akhirat dengan dunia itu
Orang akhirat melihat dunia itu ibarat sampah. Penduduk-penduduk langit melihat dunia itu ibarat sampah. Yaitulah yang direbutkan orang bermati-matian sampai berbunuh-bunuhan, bergaduhan, berkelahi, tidak tegur-menegur kerana sampah. Subhanallah. Di akhirat kita tidak buang air besar, tidak ada najis. Jadi orang tanya, Ustaz, macam mana kalau kami makan, macam mana kami buang air besar? Makanan yang kita makan itu akan menjadi peluh, keluar ke badan kita menjadi wangi. Subhanallah. Nikmat, nikmat, nikmat. Apalagi orang yang dianugerahkan dengan bidadari yang cantik jelita. Subhanallah. Paling sikit orang saleh yang masuk ke surga, Allah akan anugerahkan dia 2 orang bidadari yang cantik jelita. Hingga kan dikatakan dalam kitab berdasarkan hadis Nabi, sibuk penghuni-penghuni surga melayani isteri masing-masing. Sibuk. Kerana satu orang laki-laki diberi kekuatan seperti 100 orang lelaki di dunia. Satu orang laki-laki di surga diberi kekuatan seperti 100 orang laki-laki di dunia ini. Subhanallah, ya. Hebat, tuan-tuan. Kalau diceritakan surga ini, para sahabat mendengar cerita surga sampai terkeluar air liurnya, membayangkan indahnya surga ini. Subhanallah. Tidak penat, tuan-tuan, tidak letih, tidak sakit, tidak panik tua, tidak tumbuh janggut, tidak tumbuh uban. Umur dalam lebih kurang 30 tahun semua sebaya. Sampai bila? Sampai bila-bila. Sampai 100 juta tahun, 30 tahun saja, tidak tua. Baju yang dipakai tidak pandai lusuh. Di sini baju kau beli tahun lepas, kau pakai hari-hari, sekarang lusuh sudah. Mau dibasuh, bilang ini kita bang, tak payah basuh bang, buanglah. Kenapa? Terus sudah bang, baju ni bang, kuyak-kuyak sudah. Di surga tidak pandai kuyak-kuyak baju. Nah, macam mana tu? Sebab itu kata Nabi dalam hadis, semua orang masuk surga, semua manusia masuk surga, melainkan yang tidak mau. Semua orang masuk surga, melainkan yang tidak mau. Yang tidak mau siapa? Yang tidak mau ikut perintah Allah dan Rasul, tidak mau sembahyang, artinya tidak mau surga lah. Tidak mau puasa, tidak mau surga. Tidak mau bayar zakat, tidak mau surga. Tidak mau menunaikan haji sekiranya mampu, tidak mau surga. Sebab itu kata Nabi, semua orang masuk surga, melainkan yang tidak mau. Siapa yang tidak mau? Yang tidak menunaikan perintah Allah dan Rasul. Itu yang tidak masuk surga. Dia sambung balik, ya. Kemudian kecepatan perjalanan Dajjal. Bagaimanakah kecepatan perjalanan Dajjal ini dan negeri-negeri yang tidak dapat dimasukinya? Ya. Bagaimana kelajuan Dajjal dan apakah negeri yang Dajjal tidak boleh masuk? Kita baca hadisnya. Hadis riwayat Imam Muslim. Qulna ya Rasulullah wa ma isra'uhu fil ard? Qala kal ghais tadbaratuhu rihu. Maknanya hadis riwayat Imam Muslim, sahabat bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, bagaimana kecepatannya di atas muka bumi ini? Sahabat bertanya kepada Rasulullah. Dulu untunglah para sahabat kan, sebab di depannya Nabi. Terus tanya, ya Rasulullah, kami telah mendengar cerita Dajjal, bagaimanakah kecepatan Dajjal di atas muka bumi? Maka kata Nabi, kecepatan perjalanannya adalah seperti kecepatan al-ghais. Apa itu al-ghais? Ya, yaitu hujan atau awan yang dipukul oleh angin yang kencang. Apakah angin yang paling kencang yang kita nampak? Angin yang paling kencang adalah angin puting beliung. Nampakkah angin itu? Kencang kan? Sampai 300 km kelajuannya, bahkan lebih. Bahkan kecepatan kelajuannya, kekuatannya sampai dapat mengangkat bumbung-bumbung rumah. Bahkan rumah pun diangkat, bahkan kendaraan pun diangkat. Setengah tempat tu seperti di negara barat, saya pernah nampak, lori pun diangkat oleh angin yang cepat dan laju itu. Nah, itu maksudnya, laju. Subhanallah. Ya, kelajuannya sampai dekat-dekat 500 km sejam. Bahkan lebih lagi. Al-ghais, ya, itu kelajuannya. Jadi kecepatan seperti ini tidak ada pada kenderaan orang-orang dahulu. Orang-orang dulu zaman Rasulullah, zaman para sahabat, tidak ada lagi kenderaan yang laju-laju. Paling laju pun kenderaan ketika itu adalah kuda. Kenderaan yang paling laju
di zaman Rasulullah dan para sahabat adalah kuda. Kuda yang paling laju. Paling tahan lama adalah unta. Unta itu pula ada dua jenis. Satu unta untuk perjalanan jauh, jarak jauh padang pasir. Satu unta yang untuk mengangkut barang saja. Unta yang paling mahal adalah unta yang boleh berjalan jauh, yang mempunyai dua bonggol. Ada unta kan? Unta kadang satu bonggol di belakang, ada dua bonggol. Dua bonggol ini paling mahal. Sebab bonggol-bonggol ini menyimpan air dan makanan. Sebab itu unta itu walaupun perjalanan jauh berhari-hari tak makan pun masih kuat kerana menyimpan bakalan di belakangnya. Ini mahal. Dan kendaraan paling laju adalah kuda ketika itu. Tetapi di zaman kita ini Allah jadikan kenderaan-kenderaan yang jauh, yang laju, yang tidak pernah dilihat oleh para sahabat. Seperti apa? Seperti jet-jet pejuang. Setengah jet-jet pejuang buatan Amerika itu kelajuannya tidak dapat dikesan oleh radar. Tahu radar kan? Kalau kapal terbang awam biasa Airbus, Boeing dapat dikesan oleh radar, tapi tidak dapat dikesan terlampau laju. Bahkan lebih laju daripada bunyi. Subhanallah, ya. Ini digunakan untuk pertempuran. Bahkan boleh bergerak beribu-ribu batu dalam masa beberapa minit kelajuannya itu. Subhanallah. Jadi ini dibahaskan oleh ulama. Ada ulama yang bahaskan hadis ini sebab dia katakan dulu para sahabat dan para ulama dahulu tidak pernah melihat ini. Sebab itu timbul pendapat-pendapat yang kemudian mutaakhirin. Dia kata kenderaan Dajjal itu. Ya, tentang kenderaan Dajjal. Ini cerita tentang kenderaan Dajjal. Sebab disebut di dalam kitab berdasarkan hadis Nabi bahawa kenderaan Dajjal itu panjang dan mempunyai dua telinga. Yang jarak kanannya lebih kurang 40 hasta, ke kiri pun 40 hasta telinganya. Jadi kalau terfikir apakah binatang kenderaan yang mempunyai begitu? Kalau kita lihat gajah, gajah tidak panjang telinganya, kan? Kalau kita lihat zirafah, zirafah pendek telinganya. Jadi apakah binatang yang ganjil yang panjang telinga? 40 hasta ke kanan, 40 hasta ke kiri. Pelik kan? Sebab itu ulama-ulama dulu berfikir, binatang apa jenis ini? Dia katakan semua orang penumpang-penumpangnya akan masuk daripada mulutnya. Penumpang-penumpang kenderaan itu akan masuk ke mulutnya. Kemudian akan keluar asap dari duburnya. Ish, pelik binatang ini. Orang akan masuk dari mulutnya dan keluar asap daripada punggungnya binatang ini. Kenderaan Dajjal ini. Jadi ulama-ulama mutakhirin berpendapat, ini pendapat mereka lah, benar atau tidak wallahu alam. Kita tidak boleh katakan oh benar, kita tidak tahu. Mereka mengatakan bahawa kenderaan Dajjal yang dimaksudkan itu adalah kapal terbang. Wallahu alam, kita bukan katakan betul atau tidak, tapi atas dasar kecanggihan zaman ini. Coba tengok kapal terbang, kita masuk dari mana? Masuk ke badannya kan? Kemudian asap di belakang keluar. Kemudian ke sayap kanan dan sayap kiri lebih kurang 40 hasta panjang kanannya. Kemudian dia akan membelah awan. Wallahu alam. Ini pendapat sebahagian. Kita tidak boleh katakan benar atau tidak. Tetapi begitulah yang disebut Nabi tadi, kelajuan kecepatannya kenderaan Dajjal ini seperti hujan atau awan yang ditiup angin kencang. Awan ataupun hujan tiup angin kencang seperti kekuatan puting beliung itu. Cuba tengok kan? Kekuatannya laju kan? Begitu. Jadi sebab itulah bila ulama mutakhirin kaji-kaji hadis itu dia tengok dengan zaman sekarang, subhanallah, bermakna kenderaan Dajjal itu sudah ada. Ini pendapat mereka, kita tidak boleh percaya. Ini pendapat mereka. Wallahu alam, sama ada betul atau tidak. Ya. Kemudian ada hadis lagi maknanya kita baca, lalu Dajjal akan mendatangi setiap tempat. Tadi kelajuan, sekarang ni katanya Dajjal akan mendatangi setiap tempat yang mempunyai sumber air dan dilipatkan baginya bumi ini laksana lipatan kulit kambing kibas. Dipercepatkan bumi ini, Allah cepatkan. Artinya kelajuannya ya hebatlah. Dan dia akan pergi ke tempat yang ada sumber air. Kita sudah maklum bahawa ketika Dajjal muncul, seperti cerita minggu lepas, umat Islam ketika itu berada dalam keadaan kelaparan, ya, kehausan, tidak ada makanan. Selepas berlakunya kemarau 3 tahun berturut-turut, maka ketika itu umat Islam dalam keadaan kelaparan,
hingga sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah yang dimakan oleh umatmu ketika itu?" Maka kata Rasulullah, "Makanan umatku ketika itu adalah tahlil, takbir, tasbih dan tahmid." Apakah mereka kenyang? Kata Rasulullah, "Ya, mereka kenyang ketika membaca itu." Subhanallah, ya. Hebatnya. Mungkin ketika itu umat Islam imannya kuat-kuat. Iman kuat-kuat, boleh kenyang. Kalau kita tes sekarang tuan-tuan, kita tidak payahlah kita lapar lama-lama bulan Ramadan puasa. Kan? Bulan Ramadan puasa. Kita menunggu buka puasa lama lagi, pukul 6 lebih kurang 6.15. Cuba baca tasbih, kenyangkah? Try. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mak, lama lagi ke mak? Setengah jam. Kau baca tasbih lah, ya mak. Subhanallah, subhanallah. Makin lapar. Kan? Betul tak? Allah Akbar, Allah Akbar. Mak, makin lapar lah mak. Allah Akbar. Kuatkan lagi. La ilaha illallah. La ilaha. Makin lapar mak. Kenapa? Kerana iman kelemah. Sebab itu kata ulama, kemungkinan maksud Nabi itu adalah orang yang imannya kuat-kuat, yang soleh-soleh, yang mana dengan zikir itu bertambah takwa mereka, takut pada Allah, roh mereka bersih hingga makanan itu tidak penting bagi mereka. Nah, cuba kita test lah. Tidak apalah kita lapar 3 hari, kita puasa saja. Kan? Terutama adik-adik kita lah, ibu tengah masak makanan untuk berbuka puasa, dia zikir. Kata maknya, "Nak, kau baca hadis Nabi kan?" "Ya mak." "Coba kau zikir la ilaha illallah." Macam mana? Kenyang? Makin lapar lah mak. Penat pula aku. Ini iman kita lemah. Kemudian kata ulama, maksud hadis ini, Dajjal akan berjalan di atas muka bumi ini dengan cepat sekali, sehingga dalam masa yang singkat dia telah dapat menjelajah dunia, dan penghuni dunia akan segera mengikutinya. Dan dengan perjalanan yang cepat ini juga Dajjal akan lepas dari pengamatan orang yang hendak meneliti kekurangannya, sehingga ramai orang akan tertipu dengan muslihatnya dan tidak berkesempatan memperhatikan matanya yang buta itu. Oleh kerana kelajuan Dajjal ini, kan, cepat Dajjal ini dapat raun satu dunia ini, maka banyak orang tertipu sebab tidak dapat melihat Dajjal secara berhadapan, face to face. Sebab kalau orang itu melihat Dajjal, dia akan nampak kecacatan Dajjal yang matanya buta. Jadi orang akan bertanya, apakah Tuhan matanya buta? Maka akan dapat mengurangkan keyakinan orang itu terhadap Dajjal. Sebab matanya buta kan? Kalau dia hebat, kalau dia Tuhan, kenapa matanya buta? Sesungguhnya Allah SWT tidak bermata seperti mata makhluk, ya. Ingat, jangan kita beranggapan bahawa Allah itu serupa dengan manusia. Tidak. Laisa kamitsli syai'un. Allah tidak serupa dengan sesuatu. Mukhalafatul lil hawadis. Allah tidak serupa dengan baharu. Allah tidak bermata seperti mata manusia. Bagaimana? Jawapannya wallahu alam. Allah melihat, tetapi tidak melihat seperti melihat kita. Melihat kita ada batasnya. Ya, melihat kita ada batasnya. Cuba lihat orang yang di sebalik dinding masjid. Kamu nampak ke tidak? Tidak nampak. Tapi Allah melihat, tidak ada batasan. Bahkan Allah dapat melihat seekor semut yang hitam berada di atas batu yang hitam di tengah malam yang gelap gelita. Allah melihat. Kita melihat tak? Tidak. Mati lampu, sibuk cari puslight mana, lilin, tidak nampak kita. Lemahnya kita. Allah penglihatannya tidak terbatas. Penglihatan Allah tidak terbatas, tetapi tidak sama dengan kita. Jangan anggap begitu, nanti rusak iman kita, ya. Jawapannya laisa kamitsli syai'un. Sesungguhnya Allah tidak serupa dengan sesuatu yang baharu. Yang terlintas di pikiran kita bukan Allah, yang terlintas di hati kita bukan Allah, gambaran di pikiran kita bukan Allah, gambaran di hati kita pun itu bukan Allah. Jawapannya wallahu alam. Hanya Allah yang mengetahui. Tapi Allah Maha melihat. Namun demikian dia kata, Dajjal tetap tidak dapat memasuki. Dajjal ni dia tidak dapat memasuki, walaupun dia raun satu dunia ini, tapi ada 2 tempat yang tidak boleh dia masuk. 2 tempat. Ada 2 kota suci umat Islam yang Dajjal tidak boleh masuk. Yang pertama adalah Makkatul Mukarramah, dan yang kedua adalah Madinatul Munawwarah. Maka kedua-dua kota suci ini Dajjal tidak boleh masuk. Dikatakan Dajjal cuma menghampiri saya dari jauh. Di Mekah dan Madinah itu walaupun kita nampak kepesatan pembangunan, tetapi ada lagi tanah-tanah merah yang jauh dari situ. Di situlah Dajjal berada. Dia tidak boleh masuk. Dia tidak boleh masuk. Berdasarkan hadis Nabi, kata ulama, Dajjal tak boleh masuk 2 kota suci ini. Sebab itu kalau mau selamat, nanti kalau muncul Dajjal, larilah kedua tempat ini, sama Mekah ataupun
Madinah. Tetapi ingat ada hadis yang bersambung mengatakan ketika Dajjal muncul dan ingin memasuki kota Mekah dan Madinah, maka dihalang Dajjal itu oleh malaikat-malaikat yang membawa pedang yang terhunus dan panah yang terhunus. Dajjal masuk saja habis kena panah oleh malaikat-malaikat, ya, kena tibas oleh pedang malaikat. Kata hadis begitu. Kemudian ketika itulah maka Dajjal akan menghentakkan kakinya. Maka berlakulah gegaran seperti gempa bumi di kota Mekah yang suci itu. Maka akan keluarlah orang yang pertama dari kota Mekah itu, yang bernama orang munafik. Keluar, ya, keluar orang pertama yang bernama munafik. Selepas itu gegaran yang kedua, ya, keluar lagi orang yang kedua yang dikatakan orang fasik. Maka itu adalah ketika itu dinamakan Al-Qalas, artinya hari penapisan. Kerana yang tinggal di Madinah selepas kejadian ini hanyalah orang-orang yang benar-benar beriman saja, yang imannya pure, original. Orang munafik habis, orang fasik habis. Nah, walaupun kau larilah ke Mekah berlindung dari Dajjal, tetapi kalau kau munafik tetap terkeluar. Kalau kau fasik tetap keluar. Fasik ni apa? Yang suka melakukan dosa-dosa, mengekali dosa-dosa sama ada besar ataupun kecil yang terlalu banyak. Suka mengekali dosa-dosa besar dan suka mengekali dosa-dosa kecil terlalu banyak. Dosa-dosa kecil ni kata ulama kalau dikekalkan terusan akan menjadi dosa besar, maka tergolong dia orang fasik. Maknanya orang yang meninggalkan solat tu apa? Solat ni perintah wajib pada umat Islam, meninggalkannya berdosa. Kalau hari-hari tinggal sembahyang setahun 2 kali, bukankah itu orang fasik? Maka orang ini bila dia berada di Mekah, ketika Dajjal hentakkan kakinya berlaku gegaran yang luar biasa, dia akan terkeluar. Subhanallah, ya. Jadi kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semoga kita semua yang ada di sini termasuk saya lah, dikuatkan iman menjadi iman yang betul-betul iman yang kata ulama dikategorikan sebagai iman ayyan. Iman ayyan ni iman orang-orang saleh. Iman orang saleh. Ya, tidak tergegar dengan apapun, tidak, tetap berada di situ. Gempa bumi sudah di sekitar Mekah, dia tidak akan keluar, tetap di situ. Inilah, ya. Jadi saya rasa cukup setakat itu pada malam ini. Bersambung lagi ini sebenarnya sambungan minggu depan insyaallah. Dajjal akan bertemu dengan seorang laki-laki yang kuat yang tidak boleh dibunuhnya. Ya, minggu depan kita akan tajuknya Dajjal akan bertemu dengan seorang laki-laki yang keluar di Mekah yang kuat yang tidak boleh dibunuhnya. Siapakah laki-laki itu? Tunggu minggu depan insyaallah, ya. Jadi sekian kuliah pada malam ini. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang salah dan silap itu adalah datang daripada kelemahan hawa nafsu sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah, ya, doa tasbih kifarah dan suratul As. Membaca doa tasbih kifarah dan suratul As ni bagus tuan-tuan. Selepas kita membuat kuliah bagus, ya, sebab ulama mengatakan mudah-mudahan yang mendengar ini termasuk yang menceramah ini, pertama sekali Allah ampunkan dosa kita semua. Yang kedua kita dibagi hidayah yang berkekalan. Maknanya bagi hidayah sampai kita meninggal dunia kita masih lagi dalam keadaan baik, dalam keadaan Islam, tidak terpesong akidah, ya. Dan kita di kalangan orang-orang yang dikatakan sentiasa demi masa itu kan, semua manusia dalam kerugian kecuali orang yang beriman dan beramal soleh, yang menasihati atas dasar kebaikan dan kebenaran, ya. Maka mari kita sama-sama membaca doa tasbih kifarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal asri innal insana lafil khusr alladzina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.